Tor an heta. Uthe ke dalo ne nangklem bom ina na pule. Tere Tiken apiak ka. Tiken apiak amatsi pi ateng donglo, pang ateng donglo, habi pinpo atum ucha khuru ucha bang thomkep, khuru bang thomkep, itong sar pensi roteng horon nelo. Pini pen jongsi bini nok pen bisno chiun edu, pulo lang te. Kardom, neli men RK Ejang Vlog, lasi pini avideo, ningve video abangke lalo. Mane la ove kimi atum abangke la koson la bisno pen bilindok. Chiun-e abang chini chini-elo, sitame kachiun-e sitame laso mong dolang, lasi ko-ansi kachiun ma kachiun-e ma lake lapu, alangliphan le arju ponnang, lasi alangli sitame nangpathan ponnang, lasi kadokave sitame itum arjudun dingdon lapen video sitame nangtum pu skip kepin pen nangtum nang payuthor lote nangtum mane aron atang chinipo, lasi kosonsi la bisno pen bilindok kachiun-e ma. Te nangli la bisno pen bilindok kosonsi kachiun-e ma, nangli klardak pen la non nelitum aphan nangkelang porong dak nangli klardak pen than pon-i ma. Ahok lo, me RK ke ya, kardom lo sir. Amat neli than ure the, amat asaber heta neli karjulong. Alam ke nangthan pondet tahai. Neli thek-o pu alam kali. Lalo. Amat non nangkarjudun korte anta nangkarjudun nang. Amat neli than ure the. Non neli karjulong an alam abangke ahokpet pen nangli thanji kedi babe kesa babe. Alam abangke ahok lo. Amat bilindok pen bisinot kachiun-e. O, kechengsi abangke don marli lapu helo amat bilindok abangke aklengsi lo. Hala bisno sagi dilo. Amat la bilindok abangke bilindok pu tangdet, hala kalindokpo. Socheng Bendar along si man penglong dunlo. Harso. Man penglong dunlo, amat lake Socheng Bendar si do, rong do si dolo. Si hala bisinot pu abangke Rilu Pharla si do, Jero Jisung si do. Ta hala bangso kachiun-e pu atimo aphur kimu bom lo he. Seta. Adon arap do, hala pula lindokpo hai, asopi hai abang ta do. Ha Socheng Bendar ta. Hala dak lindokpo asopi ta do. Pula. Lapen arje mesen. Lapen hala sinot pu abang ta, dak Rilu Pharla, mate Jero Jisung do abang ta, asopi do. Asopi do. Lapensi kachepadonji, kacheparapji, don barim ra barim. Mo don barim ra barim. Kachingthumji pu atum ta, kumara akhei arulo lake. Lake ejang pumat, Kisurong phu atum. Kisurong phu atum. Kisurong phu atum, Kisurong phu atum, amat atum hangam lo, amat banta lelo, bohor lelo, don barim tangdet, amat chehang lam lo, amat si kedam ha Socheng Bendar dam lo, amat lam isi ke isi lo, don pini don kali, penap don kali, nitik pen don, ni don pen don, ni suri ni pharo pen don. Ove kre ni, ove kre lo, don la, mi marli, lok marli, chepadon vek nangpo. Osomar nam barap chiti le be, amat vangot. Dam lo, banta pen bohor pen, deng si dam lo, deng si ing dam lo. Pangripo pangdonpo pulo. Amat ke hala bangso Jero Jisung, hala bangso Rilu Pharla kedo atum, hala sinot pu atum abang hala ke bisi lo lake. Lasi latum abang ke thik tovar piak kungsi, la Socheng dam tovar amatsi, hala ke Jero Jisung tovar ta lahelo. Lason lo. Lasi hala Kisurong phu atum dam lo, kedam ahut abang ke, o, dak ne ong kebi atum ta dunji tangdet le, amat dak labangso burpon hina. Burpon lo, amat ke hala, ta sinot abang ke, hala bangso lindokpo. Bilindok abang ke, lake ha Socheng Bendar si dolo ko mati. Amatsi hala sinot abang ke Rilu si kedo. Jero Jisung hisap le. Amat dak burpon lo, amat dak tarso hilim bir lo. Lapen nimi nilok atum vang lo, neli kelong nam ni pu itum dak ta isi palon dun na. Ma itum dak kedunpo ke. Jo. Amatsi hala, Kisurong phu atum ta la, kopine ingjir arlo, lapen tong rap do-an, pen ta jeng to jeng ni riso yang mani dam lo, dak burpon pak lo. Burpon pak lo, dak chu lo, yun lo. Chingki chet chethan chet lo, chingki chethan lo. Amat la ahor han ta sap sap su pichet lo he. Hala chiso sang hulum ta don barim tangdet ke dak ta. Bang quality tangdet ke. Jema hala Synod hai abang ta, hala Synod hai abang ta hala Bilindok abang ta he. Hadak la abang Habe Pinpung hongsar lo hadak ke. Hembang Hemthing hongsar lo. Bilindok Hembang. Bilindok atum abang ke, Socheng Mandar ke. Nimi nelok atum la-an ajor ni vang lo. Vangji, adam asarang angthunji, ningsopi pen nangchepipo pusi abang vangji pulo. Ma pu ningve helo. Musreng ningve, Mulong ningve lo. Ningve ke Musreng ningve lo. Ring hongsar lo. Jor masi, ladak, so Jisu Rongphru ladak vurlo. Hala, Synod ahem vurlo he. Ma dak ta chulo junlo. Chingki chot chethan chet. Chingki chot chethan chet lo. Amatsi hala Synod abang pulo. Ai me marli long marli ove chingbar ove chingdon do dak ta. Amat dak ta pangri pe nang pangdon pe nang. Akibi aso plek plek lo, akleng aso plek plek lo. Amat dak le pangri pangdon nang ningsopi man pen ningve ta papa sopi nang. Nangsopo hai pen neli osap hai. Amat la kangri pen he, araki ajar ajar pen he, amat Jisu Rongphru atum dak kroihop nang. Kroihop amat dak pangri pin pangdon. Si, dak pangri pin pangdon pin lo, adam asarang thur pin lo. Ma ke, pinang man pama bai, non Musreng ningve Mulong ningve le, hala, Jisu Rongphru atum nimi nelok atum vang pada, kepa apot lo. Halatum vang lo. La nangsopi ta plek plek lo, ningsopi ta plek plek lo. Nangsopi ta plek plek lo, ningsopi ta plek plek lo, amatsi neli la osomar abang pachingrum-et lo. Ik de. La-an set mana. Masi dokpo abang ning kehak lo, Bilindok abang. Bilindok abang. Bilindok abang, hala si akleng ke. Hala Bilindok abang si akleng. Bilindok abang si akleng. Akleng hala Lindokpo lo ke. Masi Bilindok pulo ke. Masi non abang si, dak Relu Pharla, Jero Jisu mudu lo. Lake ri kejihon abang lo ke. Ri kejihon rong kejihon lo. Jero payal he. Jero si don marli atum, mate nangkarjudun akorte marli atum anta buji hurno, neli karjulong alam ke pucheron alam. Mahela pangri lo pangdon lo nangke hala Lindokpo abang ning kehak lo. Lindok abang ning kehak lo. To, la-an sa nephan apoi therak, netum to dak Lindok do ke Kathar lo ke, Habe do ke, Pinpu do ke. La-an lo rop, la-an lo rop, la-an bithu. La-an netum ta so helim jir. Hormai panghongsar, hothai panghongsar, ne don barim ne ra barim bangji ne so ningjir ka chelang ve, ji la don barim lo pini cho don kali penap chang alin ove kali hi dong ove kali thom ado. An nang nephan nangpai pe, ne nang-ik thulam ke. Lake do haji bikok kana. Jo. Korte banghini angbong si. Korte banghini angbong si, atum chipudut lo. Dak mane pinan la, mane piso pi kachithi. Oh, alang lo. Hala arso angjir, hala Jisu Rongphru aphan kipi kachithi. Kachithi mane hala kaheno ke hala Bisnar si kaheno lo. Hala Lindokpo le kaheno kali, Bilindok le kaheno kali do. La Bisnar abang si. Bisnar abang si pukok lo si, hala la Socheng Mandar lama de lo ke. Jula pojan lo, lasi la-an kaheno si laphan ke la Synod aphan ke bigi ik pukok lo. La, don marli atum. Kurbang sunang linar julo mesen la. Amatsi mo ove thurmi atum aphan ta, mate non pini penap ove thurmi atum nangparjudun phrong nang, la naral itum mayetong. Kardom lo kurbang su. Kardom. Mane neli than urek helo. Amat nang ke hala sa ba Lindokpo abang si horon dolo leng ke. La-an set apot nang ke bigi ik lo, ne ke bigi et lo, bigi et ke Bilindok lo, hala Bisnar abang ke, lake bigi ik lo. La-an pulote, oi, ne pini la-an Habe chepho na, ke Pinpu Habe chepho na, lapen la dak, Socheng Mandar, ne kedodun, pini kali penap kali, ne Lindokpo lo, ne ke bigi et lo, ne Lindokpo lo. Amat la-an ne Rongkhemrim, Rongkhemrim, Saru, Saru, Jangphong Saru. Penang ne bongso si la-an aphan ne kejine ke hulu ko inai. Amat nang Jisu Rongphru pen, netum Bisnar ke chepadon nangne pini pen ke. Nang so dohai ta tangkang bang deng si lo, pen deng si abang ke, nang bigi ik pen, ne bigi et, ne bigi et ke klem. Mu perseng angtang, mu longle angtang, lahai atum ke tipi pasi angne, tipi pasi angne. Ene pen men inang ne, men nam nangne. Kedam nangne, jiwa nangne. Bong de. Muru chikrung pin nang, rang chikrung pin nang, nong nong akrung sangpar akrung pen chikrung si, itum ke rurang vairek nang. Mu perseng angtang, mu longle angtang heta. La-an ingkung si lo. Mesen nang pura latum chedam dai chevang ve. Lapen longri longpat angbong abang ta nang bisi noi kedo longri abang ke nang ke Kiling longri do ne ke. Bili Nokpu abang ke, neta Kiling longri he. Seta anyom e ke nangtum Bili Nok pen bisi noi ke, nangtum bisi noi atum ke. Ne Bili Nok abang la Kiling longri. Lapen nang abang ta Kiling longri lo, seta itum chedam nangji abang nang. Ira sana timur adu. Lasi neli karjulong alam la. Lasi labangso angdeng isi la-an alam lo. Lapen la asa nangtum kur isi jon isi, pi isi po isi tangdet le, pi chedam nangji abang ne, ne pachedam thek pachevang thek. Ne pachedam un pachevang ne sarlang ne enpo. Komatlo kepu abang lake arsi jorlu ring khubi. Hala bisi noi pen bisi nda. Ingti Hanse Ingti Kathar. Inglengpi Inglengso. Milik pen Langni. Phan hun thomkep kim lo. Halaso jorlu ring khubi abang. Masi Karbi kur pho pen pachi-unji pu abang la he. Halaso langkli mi langkli so lang. Mangso phan langlu lo. Langlu lo. Amarang ke hala Karbi kur pho atum abang ke lam ke kaklak lam ke kaklak. Tala bisi noi la kanang bisi noi aphan lo, la kanang Bili Nok aphan lo pu ke, lasi la jorlu ring khubi abang. Bonai lo he. Bonai lo, amat langkli mi langkli so langlu lo. Amarang ke hala Bili Nok aphan abang ke lake, abang ke Socheng Manor pu lang lake, angsong si do mati, labang halang ma. Hala bisi noi aphan abang ke, labang ke langber dam lo. Dak laso aphan masi kaklak lo. Isi telong ma lang ma nam lo, isi telong ma langber dam lo. Phan lo. Phan lo telong lo. Phan. La-an halabangso ta. Amatsi, Don Mangli atum, Anam Pharo atum, amat nangkarjulong an atum heta. Itum la-an ta hara itong, amat ne than tap te, amat ne karjulong, ne phi ne phu atum, ne pi ne pu atum, ne than alam, ne than thachorji. Laso jorlu ring khubi, laso pachi-unji, abang arang, pening Ingti Hanse pen Ingti Kathar. Ko pening Inglengpi Inglengso. Ko pening Kram Sa Chinthong, Hanse Chinthong. Pen, ko pening Hanse Kiling tang ho. Teron Milik man Teron Langni tang ho la. An abang ke puji kaklak, chetong thu ji kaklak, langber dam toi lo. Dala, Bili Nok pen bisi noi aphan abang ke dak masi inghum langber lo, inghum langmang, langmang abang ke hala Nok pu dam lo, la langber abang ke si noi aphan dam lo. Mane tor an heta. Uthe ke dalo ne, nangklem bom ina, na pule, hala jorlu ring khubi abang ke. Jemar labangso ako ka, Habe Pinpo Socheng Manor so Habe Pinpo atum chetong pet lo da. Lamasi, hala jorlu ring khubi abang ke, kere tikin apiak ka. Tikin apiak amatsi, mangpon dele he. Amat ke dam hapak angsa. Lasi ladak atingri abang ke, tiang tu, tiang tingri tu donglo, pang ating donglo, Habe Pinpo atum uja kuru uja bang thomkep, kuru bang thomkep, chetong sar pensi, atum horon nela. Pini pen jongsi, Bili Nok pen bisi noi chi-un-e do, pulo tangte, atasam atakor are ping jeng erang pikluri. Asapso mo pirthe angkang pen chi-unji. Uja kuru, uja bang thomkep, kuru bang thomkep, jongsi pachi-un thek, machokji pulo tangte, avi aphi isi bak porthibi nangpiklo na. Haja ta pulo madak tik da. Habe Pinpo atum kahoron lo. Kahoron lo, uja kuru atum lo. Madak tik da. Lasi, non hala, mo men mon i mo men lam. Mate mo miti ta doji pe kali. Hala na hala, Bili Nok pen bisi noi ke. Masi neli karjulong alam ke, Anam Pharo atum, pujaran alam, Bili i pen bisi ke, mane, Bili Nok pen bisi noi atimu ke, la-an basi nangthan thachor. Lasi Don Marli, mane ilitum kachephapon mane pu alangliphan pusitame, alangli pusitame la nelitum aphan kosonsi la bisi noi pen Bili Nok kachi-un-e ma alangli pusitame klardak pen nelitum aphan nangthanponlo. Lasi nanglitum pusitame la video lang, pusitame nanglitum chini-iklo. Lapen la neli video si lang mesen pulo tangte lapen kechokche kelele an sitame nelitum aphan ta mane nanglitum nangdiyaponpo pusi nelitum ta ning chethelo. Lapen la neli channel si nanglitum subscribe lam, nanglitum subscribe iktha. Lapen nanglitum share sitame share pi iktha, lapen like si hui nanglitum nangpidun iktha. Lasi neli video abang ke lalo, lasi nangli jongjung ladak kedover adim nangli chethandunji ma? Jongjung kedo adim ma neli Thartheng leng. Kopine manpeng ta neli dochet he. Manpeng mane hala jetok hambang lo neli manpeng johang dun long da long. Buti men. Pini rong abangke Kramsa arong, Tharthe Kramsa arong. Neli abangke. Ma neli ke Tharthe Engleng pu ke neli helo. Rong bura jat. Ma neli men abang ta, Burti men Tharthe Engleng. Ma arong abangke Amtu Kepam. Amtu Kepam Kramsa arong. Amtu Kepam Kramsa arong. Lasi pini avideo abangke lalo nanglitum kadokave sitame nanglitum pini an nangchinidunlo, lapen nelitum pini an nelitum chethan ponlo, lasi pu alangli sitame nanglitum kadokave sitame nanglitum nangthan ponlo, lapen nelitum sitame chinilo, nanglitum sitame chinilo, lasi nanglitum pini avideo abangke la-ansi pajut-iklo, nelitum banghini ahin pen sitame, kadokave arat aphan sitame nelitum ahin pen sitame nanglitum aphan kardom-iklo, kardom.